because that would definitelyあ、切り替わり if ま you したか played ね。a mystery いいです dungeon か？game 切 before, り like 替わっ Pokemon Mystery Dungeon, て Shiren 聞こえてた plays ら、チャットで kind 反 of 応お願い similar し to that. ます。どうでしょう。皆さんこんばんは。大丈夫そうですかね。はい、ありがとうござい All right. ます。So はい、それでは、we RTA In got our Japan Winter Forerunner stuff 2021を on ご覧の皆様、stream. こんばんは。この時間 We're からは、gonna 不思議のダンジョン、風来の試 hopefully 練 start 5ク pretty ラス、soon. フォーチュンタワーと運命のダイス、Enter ス the トーリークリア dungeon. RTA をお No. 送りします。解説を担当します。Shiren the です。よ Wonder ろ is しくお a 願いします。grid-based roguelike. その前に作品について簡単に説明いたします。The main 試練5 thing ク with ラスは、不思 roguelikes 議のダンジョン like シリー this ズの is 王 if 道、you die, 風来 you're の試 gonna 練の lose ナンバリング5作目 everything で、that you have. シリーズ屈指の多彩なシステムと多数のダンジョンを Um, 収録しています。this game is actually pretty 今回のカテゴリー expansive. はストーリークリアまでの It has 100% という like ことで、お見せするダンジョンはクリア 12まで7 different 種類、dungeons. その They're 道 only 中 going to で be ボス doing を the 2体 main 倒す必要が story, あります。基本的には一般的 which な is RPG の to ように conquer the RTA チャー Tower トにのっと of って進 Fortune. められますが、入手するアイテムやマップ構成は毎回ランダムなので、どういう展開になるかは始まってみなければわかりません。But yeah, if you played Pokemon Mystery そろそろ Dungeon, 皆 then さんも Shiren the 僕サム Wanderer の will 唯一無 play 二の冒 pretty 険を一緒に楽し similarly. んでいただけ Got れば pretty と similar 思います。mechanics to Pokemon Mystery そ Dungeon, して画 except 面 you 左 can't 上、recruit 温泉、Pokemon. 右上、うたたねさん、It's just 左下、 you, ヤクトさ Shiren, ん、and 右 the 下、リバーさん。enemies. 以上4人によるレースになります。この4 You 名の can 方が pick 現 up 時点での世界2位から4位の shields, 記録を保持してい swords, ます。and as ま equipment, た、道 and のコー then ドを説明しますが、画 whatever 面内の items you 左右 find で分 in か the れて、 dungeons. 左のお That's 二 what 人が all you アナ get. クイチャート、右のお二人は Well, I ウッタ shouldn't バ say ナチャ that. ー They're ト going と to be いう using 2 some 種類のチャートによる passwords 対 to 決に get も some なっています。 items in the start of 放 the 送の run, 皆 I さんの believe. 詳しい紹介は計測開始後、部分解 Let's 説が落ち see. 着いた頃 According に to the 改めて layout, 行わせていただき this ます。game is going to be played on は Switch い、ではそ or れでは、PC. 前 So 置き it は is この the 辺にしてスタートしてい plus. ただきまし Like I ょ said, it's a plus version. う。名前入力を I 終えて played か this on the ら、beta, so よろしいですかで、I, はいを選択した I らス don't タート know になりま how す。much different the plus こちらの version 5 is, カウントで開 but 始してもらいたいと we 思い should ます。それでは、いき hopefully ま it's す。not too different. But 5、4、3、2、but I 1。played enough of the スタ game ー that ト。I should know my ワ way ク around ワク。this. All right, で、 so 主人公の風来人 you're 試練と starting. その相棒の語りたち Just a の bunch 日 of 々。 cutscenes. 世界中を旅して回る It'll 2 be 人 a が while 夢の till we 里っ get てい to う some 小さな real 村にたどり着いた gameplay ところか because ら今回の舞台は始まりま the す。 start of the game is just a このシリ tutorial. ーズは試練たちが立ち寄った場所で謎や問題に遭遇し、なんやかんや巻き込まれてダンジョンに挑戦しに行くと So いう we 流れ just が have テーマと our なっています。 introductory town さて、まず入っ where て you いる learn は how to 猫 play の the いるお game. ゆうという女性。不治の病にかかり、余命数ヶ月と言われているそうです。そこで幼なじみの次郎吉がおゆうを救うために人の運命も変えることができる運命神リーバがいるフォーチュンタワーと呼ばれる不思議なダンジョンに乗り込みに行きます。その次郎吉を追って、まずは最初のダンジョン、大間の祠に向かいます。ちなみに冒頭でコッパが話していましたが、ここに着く前には砂漠の魔女で邪神の復活を食い止めていたそうで、これはゲームボーイカラーで発売された風来の試練 DD2 の話を指しています。このシリーズのナンバリング Well, と if スト you ーリーの like 時系列は hard かなりバラバ games, ラなので、this game is 最初は試練2でその時試 perfect. 練は It's one of the 初 hardest 代の時に RPGs 18 I've 歳 ever で、played, 試練5の時点で and は that's 20歳 saying という設 something 定 because になっ I've てい played る a そう lot で of す。RPGs. では、大間の祠の説明です。 Now, it is easy to ご覧の cheese 通り、though. チュートリアルダンジョンな That's the の other で、thing. の All 途 right, so 中で here's 軽 our く気 first 慣らし taste な of がら gameplay. 階 This 段 is の the ルートとご tutorial 紹介してい dungeon. きます。They're just gonna 全3 ignore 回 all 生 the で1 enemies クラスずつ here で、今 because から3パターンずつの組み合わ the せになり goal ます is が、 to just get や to はり the 簡単 end, に遅い and パターンでは8秒 we're から not going 制 to 限され be ています。 picking anything of importance. ダンジョン内にはお金とアイ So, テム like I が入って said, いて、お Shiren 金が必要になるので it 拾って has いき a ます。grid-based format. You're not going to なお、 see ゲー a ム内の grid, 通過 but 名はギタンとなっていますので、今後はギタンと its 呼ばせても movement らい here ま is す。 tile-based. You can move up, ここまで down, の動きを見てわ diagonally. かるように、They're going to 不 be 思議のダンジョ trying ン to では、move 彼らが diagonally 一 as 歩動い much た as ら、皆さん possible も一歩動く。これ because が基本 it's ルールで better す。than moving one 本来 space は一段ごと up に and 誰 one でも構える時間 space はあります left が、or right. RTA では可能な限り試行時間を確保して So 進み続けていき enemies ます。 don't hit very hard when you 結 start 構 off 皆さん時間かかってそうですけど、2分10秒、まあま in あ the ですかね。これ dungeon, で so 突破して they いき just ました。 tank the hits 次の目 and 的地、猫招き村に到 go 着 to して the います。 stairs.
And now で、we're この at 猫 our 招き村 first. は試練5の主要拠点 Now we で、reached 全 the 部で main 13種類の施 town, 設が集まっています。Nekomaneki Village.
this is where most of では特に制限事項はありま your せんので、すべて自由に活用 base で of きますが、 operations is going to be 現在の held チャッ up. トで This は is where 今 you'll アイテム find がホテ most ル of 仲間 the 内にあるものしか vendors 今は and 使えません。 everything ホテルで利用す that る you のは need to do 水、 to like 運行、そ progress し your てタヌキ quests. の合言 They're 葉 going を to 生 talk 成 with プラ this グサービスの Tanuki ために、 shopkeeper. 下にいるタヌキの This コンテンツリンクを強 guy 化します。 is the タヌキの合言葉 he'll とは、 allow you ゲーム to 内で put パス in ワー some ドを入力すると、 passwords 特 to 定のア get イテムを入 some 手できるシステム items. で、 I 主 believe に it's a RTA に活 one-time 用しやすい only アイテム thing 15種類ほどを though. ここで調達します。 So 人 but によってはこのアイテムはいる、いらない、 given that ある this い is a はタイミン speed グを run, 変えて the 追加でパス runners ワード will を入れ try た to りとか、 complete this 戦 game 略や展開によってア in レンジが the 加わったり one しま sitting す。 that they're given. ちなみにこのようなパスワード入 So 力でアイ hopefully テ they ムを入 don't 手できるシ die ステムは他作品にもありまして、 all, シュレン otherwise 製 they're の回れ gonna ないシス lose テ all ム、 this stuff. 不思議の不思議のダンジョンの不 But 思議 yeah, メール it's システムなど some が存在します。 just some introductory stuff. もともとは初心者救済のために用 This 意されたシステムだと思います Tanuki が、 allows you す to ぐ強 mix 力なアイテムが入手で items. きるので、RTA でも活用されやすいですね。はい、ではこ But の I 画 don't 面 think we're 左上 gonna の音 see 差にご any 注 of 意くだ that. さい。 They just want to 最初に unlock 入 the 手するのが、 password こ feature, ちら合成 which の they're ツルで gonna す。これは同 use じ種 right 類のアイテムを now. 合成して、一つの強力なア So イテムに they're 変え just るシリー gonna ズ恒例のアイテムです。 use the passwords さらに to 武器の金食い get 虫コンボ、 free 戦い items の that 鎌、 will be 盾 useful in の their 攻撃 quests. の盾、昼の盾、金食い虫の So I 盾、 think they want こ to れらを get 合成して、僕の考え some た最高の RTA shields, 装備を some 作成していきます。 a good weapon, 装備アイテムには、金 and と呼ば then れる some 特殊効果がついて scrolls いるも and のがあって、 some 金食 herbs. い虫コンボは攻撃するとリターンを消費する代わりに、すべての敵に対してダメージ倍率がアップする効果があります。戦いの鎌は植 So 物系の敵に対して特攻効果があって、この RTA 中にも有効なモンスターが多く出てくるので役に立ちます。 So we're going to be at this 昼の盾は password 後に screen 説 for a 明す while る because クリアシス they're テム just going to で、 be 昼 putting に in 出現する敵から受けるダ passwords メージを to 減らします。で金食い get the 虫の items to 盾 have は a good 武器の start 効果と on 同じく、 their リターンを quest. 消費してダメージを減らします。そしてメイン盾 Um, となる攻撃の盾は捨て身イン so を as 持 far って as いて、 items go, こ like れ I は盾の said, 強 there's さをゼロにする swords 代わりに、そ and の防御力を shields 武 that 器の you 強さ you に can 変 equip. 換し Those ま are す。 going to be your つまり攻 main 撃は最大 forms 防 of 御、最 equipment. 強ですね。この金食い虫コンボをメイン武 And 器にして then 進める you のが have 金食いチャートになります。 basically every other item. ちなみに、お気づきかと There's 思いますが、 pots 皆 that さん事前に you 特 can 変 use 換 to を仕込むこと store で your パスワード items. 入力を You 早め have てい a ます。 limited これは設 inventory 版と出版ど space ちらでも可 in 能になって this います。 game. 他にもいろいろアイテム入手してま And すが、活用法につい pots ては実 are 際に使うときに説 the 明していき way たいと思い to ます。あと essentially 小ネタなんです expand が、こ your の合言葉で effective 愛してる、 inventory 嫌い、大 space. 嫌い So you を can 入れると、 put ヒント items から in 特殊メッ the セージ返ってきますの pot で、 and 気 then になる方は調 take べて them みて out. ください。 You can take them out at will depending on what kind of 最初に準備パート抜けそうな pot の you が have. 左上の音さんと同時に歌種さん、 Okay, so the リ person バさん on も入ってま the すかね。 upper はい。 right 運命の or 紙切りに突入してい upper き left ます。 and lower right are まず、 starting タヌキの合言葉 their で入手したアイ Trusty テムで Tower 武器立て合成を Fortune. 行っていきます。タヌキチャート So の時はこれがファイナル装備になります。 right now the game isn't さて、 very 先ほども difficult. オン They're ライ going to ン be プラで画面が spending 切り their 替わりました time が、シゼン5プラスではこのよう trying に不思議 to のダンジョンに入る explore と、 the 各 area L 字の and マイク上に様々な情報 try が to 表 pick 示 up さ as れる much ライブ探 items 索 as 表示っていう they システムが can. あります。 Right now こ the れが enemies 現 don't 在調整 really してい pose るダ much, ン but ジョン threat 名、 and can be 下に disposed 4 of アイ in テ one ム、 or two 真ん中下に hits. は試練のステータスに関する情報、そ So して they 左下に do はタイム take と up, 単数が表 they 示 do され go てい out ま of their す。 way to kill enemies ライブ探索表 for 示 the という名前の first 通り、 few ここからゲーム stages. 配信を見始めた方でも And the 情 ones 報 that が are 共 in 有 the され way る便利 anyways. なシステムで、100年ほど Killing 前から enemies 追加 does 裁判が level 設 up 定され your ました。 equipment. 実は If これ you が便利 kill なの enough は操作だ enemies, けではな you'll くて、 get プレイヤーとしても画面の情 you'll 報量が増えることで、 eventually get 確認す some る操作の手 upgrades 間 to 減らせる your ので、すごくあ items. りがたかったりします。ただ本日は4人並走で1人当たりの画面サイズを小さくなってますので、特にスマホや So パソコン they're を使 just っている方は going ラ to イブ be 探索 on the 表示の文 lookout 字が for 読み like にくいことと思 any います。各走者の現在の状況や anything 重要なアイテムを basically 設定した and かなどは、できるだけ自分がフォローして解 try 説してい to きますので、比較的見やすい stock メ up イン画 on 面を
really good items. ちなみにこれ以降は復活系のアイテムが尽きて倒れてしまったら、 So 復 there's 活のアイテムと時 grasses 間は that 全て you 失 can われて use, しま just い like ます。 in Pokemon 本来なら復 Mystery 活でアリゲ Dungeon. ー的にはほぼ終了 There と are なりま just すが、 consumables 今 that 回は you 事前 can ツイートでも説 that'll 明された bestow 通りに a なった positive 広 or 大救 negative 助システ effect ムを depending 活用し on ま the す。 type of grass. 万が一奏者のどなたかの運命 There's が also 左右されまし rocks たら、 that you 視聴 can 者の皆さんでぜひ pick Riva up to RTA に throw. 挑戦して奏者の運命を救っていただけましたら幸いです。よろしくお願いします。画面 There's の also 左 scrolls 下、 that you 滝 can 沢さん、左上、 use. They オンさんも2人とも、 basically work the あとで same 元レビュ as ーさんもそうしてもう similarly to 途中からの grass レビュー and 中到 have 着 like し a ました。
ここからすぐにフォーチュンタワーに行ける useful わけではな or く not て、その useful 前に effect. 今見えている3つの塔 Um, をクリアする必要があります。 now, all 左から過去、items 現在、 in 未 this 来の game 塔 can と be 並んでいて、 thrown, その順番に難易度が高くなっていま so す。 you can throw な items ので、基 at 本的には過去 enemies の塔から攻略していくことになりますが、 to inflict 戦略 them 次 with 第で the 順番を入れ negative 替える操 status 作も良いかと effects 思います。if an item would give a negative はい、3 status つの塔 effect. の説明をしてくれたタオっていう女の子が、バイトとして雇わないかと言ってきます So が、 they got through 雇わない。最 the 初にお断りして forest 先に area, 進 and み now ます。 they're at the 先ほど three 犠牲が包ん towers. でいたジロ吉君なんですが、いき Each な of り these 満タンになっ towers てますね。 holds a dice of このように fate. ジロ吉君が倒れると墓になるんですが、 And 今 it's コ been ッ a クが while やっ since たよ I've う gone に through the 回復系のアイテムを campaign, 投げ but る I と復 think 活 they する might 特殊 need to 体質 go になってお through ります。 all three towers to get すぐは all ならない three だと遅くなり dice. ますが、なっているので仕方ありません。ちなみにもしジロ吉君が墓になった状態で These 順 towers 番 are に戻って not しまう very と、 long. 条件失敗扱いになってしまうので、このストーリ I ー should RTA では note 途中で降りてく whenever るという you のは行かない leave ようになって the います。 dungeon, の your 皆さん level がい does か get に介護しな reset がら to 進んでいくか 1. も腕の見せ所ですね。 So この3つの塔からお店とモンスターハウスが出 getting 現 to するよう this になります。 point with the three この3つ towers, の it 塔をすべてク serves リアす as るま like で a は、 checkpoint, 誰が so 成功し you ているか could は分かりに choose くい to ので、各システ start ムの your 説明を journey しつ here, つ、 but 注目 it's ポイントが発 usually 生したら、 not a 適宜 good ピックア idea ッ in プして this 状況 run 説明 because していきたいと思います。 your level is going to get ところ reset. で皆さん、And I think 次の they've ダ been ンジョン racking で up a few 最も効 levels 率よ since く they've たくさんのアイテムとお金を come 手に入れ here. る方法は何だと思いますか？ So they want to keep as much of those levels as はい、 possible. 泥棒ですね。特に試練シリーズは初代試練の竹林の村で最初に登場するお店から泥棒しやすいように設 But 定され yeah, ているので、お店や泥棒する these ところ first と言っ few ても levels 過 is 言では just ない going to と思 be いま spent す。 killing お店を見つけたらま things ず that are 見 in せ the るかどう way か and 考 then える。これが stockpiling 強引なマナ items. ーでもあり、なのでこのストーリーある程度も泥棒していきます。 I think they're trying 泥 to 棒パタ look ーンは out 試練 for 以 a 外にも very たくさんあるんで particular すが、 type こ of の RTA では最も scroll. 簡単な方法を使います。誰かがお店を引いたら改めて説明したい They're と思い going ま to す。 try to look out for fear scrolls, 画面の which 上 are 方 going to be 的に used on は、 the main 左、 boss of the run. お二人と、あと右下、ルビーさんはほとんど同じって感じで、 Oh, うたたねさんはちょっとチャートの just 都 like 合 in 上、最 Pokemon 初の Mystery ため Dungeon, the 時間も status かかってい effects ます are が、後 very で strong 合 in 流して this くるかと思 game, います。 and 早 items that 速 give 左下、 status 焼きそば effects さんが are 店引いてますね。はい。 usually これか in ら焼きそ high ばさんが使 demand, 用 and するただ they の will 干 be 物なんです used on が、 very これは似て troublesome いるアイテムを enemies 床打ちアイテムに and 変える効果があり bosses. ます。つまり、100% オフのクーポン券と言ってもいい Oh, ですね。 if you look at the マイナ lower スなの left で大放出セールしてくれる corner, そこからの店主に感謝しましょ the う。 runner in the lower left, they're at a ちな merchant. みにメイン武器を金食い So 虫コン you, ボにしたいこともあっ if て、 you're at a ただ merchant, の you ただ can 巻き泥棒で buy 稼ぐ and コーナーはほぼ必須となっております。 sell もしギ items. ターが尽きてしまう Usually they と、 have a ダ lot メー of ジ補正が items 効いて that 火力が you 一 can 気に pick 下 and がりま choose す。 from. So 運 just が悪いとダンジョン内で try 道 to を踏 take むことにな advantage り of ますの that. で、そうならないように守りたい You ですね。 can throw items あとこれも非 at 常 the に大事なこ merchant となん to ですが、 anger it, but くれ it's ぐれ not も現実世 advisable 界で because 泥棒は絶 merchants 対 are しないでく very ださい。 overpowered in this 窃盗 game が許され and るの they は will 許さ kill れ you る in のは one ゲーム hit の at 中だけ this です。 at this 視聴者の皆さん stage. も TP をわきまえて試練で楽しく泥棒しましょう。最初に泥棒成功した焼きそばさん、なかなか順調かもしれないです。右下、ルギーさんのところで危険を助けるイベントが発生しています。これは If you look すぐ at the 選択肢を選 upper ばないと left, 何回も発 you'll 生す see る there's 時 like があ an るので aura 助けます。 around the このイベ player ントの発生タ character. イミングは You'll ランダ get ムで、正確率的 that にはある程度の aura 数を必ず遭遇することになり randomly ます。 if you kill enough enemies. There's a chance that it'll 右に trigger. うたた It ね makes さ your んも attacks more 方に入っ powerful て is き what ましたね。 it does. It does wear off after a few ちょっと時 turns 間空き though. そうなので、気になっていると思うので、武器束ねチャー I ト think に if つ you いて kill 説明したいと思い more ます。 enemies while in that こ state, の武器 you'll 束ねは、power 武 it 器束 up ねの even 移動に further 使 into うチ like ャー a トで、こ super の効果は Shiren 装備してい mode. る武器と同系統の武器が手持ちにあればあるほど攻撃力が上がるっていうもので、このために拾ったり、店で買ったりして同じ武器を集めていました。 Oh, それ you でも also 3 get a つ集めさえすれ companion ば、 with you キーバの now, 壺。 and キーバの壺っていうのは、 the これは3 companion つ同じアイテムを入れると、 does 倍 do で一緒に extra 増やせるってい damage, うこ so となんで you'll すが、 want これで to 増殖し keep て、 them それ alive で条件さえこうやって since 整えれ you ば、簡 don't 単に火 really 力底上げができるってい get うのが、 anybody 武器 else
else バネチャートの強 for みになっ this てい run ます。 other than him. で、今この歌谷さん、右上歌谷 Okay, さんはもう同担の木 top を left す got ぐに取り lucky ま and す got ね。another merchant. で、このよう Hopefully に get 通常の some 金 good 食いチャートより高い drops 火力での加 or 速を狙っ items てい from ま that. す。
さらになんですけども、うたたねさんは、武器を集めるための And 下準備とし typically, て、if 日 you 本 look の at 売却 the 量で売却用のアイテ inventory ムを that 入手し the て、runners そこ have で売 there 却と武 to 器 the を入手し right, て、さらにtypically やり直 the し等 more とかで脱 full 出す that ると、inventory お主の is, 商品 the リスト更新されますので、 better 再び武器を立 chance つっていう、こういうルー the プを繰 runner り返し has て、 of 最初に武器束ねチャートというのを実 actually 行させ making て it います。 through to the end. 対してこの同じチャートを使うルビーさんなんですけども、右下ルビーさんですね。こちらも同タヌキも増殖してますね。こちらは金組み虫コンボをメインで先に合成して進めて、道中で武器が集まったら後で移行するっていう方針をとっています。もし移行が難しそうだったら、金食いチャートのまま進行するっていう風に切り替えますので、いわばハイブリッドチャートといった方がいいかもですね。 I haven't 今回はル really ビーさんも移 mentioned 行 the できそう enemy になっ types yet. ています。Right now, a lot of the enemies aren't 左 really much 上 of a 温 threat さんと because 右 it's 下ルビ still ーさ pretty ん、early 2人とも過去の対 in the 策をし run. ていま But す。 once we get to 今のところ the 全員過 main 去の対応 tower, を通っ then ているような I'll ので、 probably 今 start 回はチャー expanding a ト little 的に more は on the enemy 順番 types. 的にはほとんどみんな一緒になりそうかなと思います。変わるのは多分、左 Yeah, 上の enemies 温 do a さん lot of が different 先に things 未来 in の this. 塔 Some を of 通ってい them く方針 will だと思うので、多分温 will さんだけ break your は未来 items. の塔 Some 先 of に them will じ give you かな、 status おそら effects. く。 Some of them can attack from really far は away. い、村に戻った Some of ら、 them can 何か even 欲しいものあったら買っていき we're ます。 not going to see it in this 泥棒まだ、先行 run, してい but るの when は、 you get to 温 some of さん、 the 焼きそばさん harder が先行してます dungeons ね。ルビーさんがまだ that the です。 game う has た to たねさんはま offer, だですね。 enemies なの will で、 end up 買い物して having ます to ね。どうだっけ今、you're going to see 何 enemies 個持っ that てるんですか will ね、ルビーさん。お金 go 結 as 構 far ギ as リギリですけ attack ど大 you 丈夫か from anywhere in the room. また裏道の、またレベル1からここスタートして、この運命の小道からスタートしていきます。このこの小道なんですけども、ここで結構いろんなアイテム落ちてますので、後でボス戦で重要になるアイテムをできる All だ right, け拾 so っていき they've たいところです。 climbed one 主に連鎖 tower. 層、パワーアップ層以外の焼き物 I 人 believe を the 拾えるとい objective うんで is す to が、 climb 今のとこ all ろthree towers そこそ before こ拾 the ってるって感じですね。 entrance to the main 僕は tower 3 can 回 be ここ通る unlocked. ことになるので、できるだけそのミスとかで必要なアイテムを拾っておくと、ちょっと So 安心で yeah, きるかなと all the 思いま runners す。あ have と、店でも買 climbed えるの the で、 first of 店 the の three リストも毎 towers 回見ていくと思い point. ます。ちょっと時間が来そうなので、ここで So お they're 待 just たせ gonna しました。sell. 奏者の皆さんの紹介 So をさせて completing も one ら of い the たいと towers 思 does いま send it す。 back to Nekamaneki village, では、 and they're just 左上 gonna の go and 温さんから始めます。 sell whatever they don't need, この左上温さんなんですけども、 and then go 戦 through 争 the 進撃 whole が thing 12年で、 again 主 with に the 試練 forest, and 1、4、 then 5、 going up to 剣山などをプレイされ the ています。 next tower. また2012年2年にはニコニコ動画とスパイクチキンソフト公式の初代試練 RTA 大会、ニコニコゲームマスターが行われたんですが、ここで優勝された経験もあります。YouTube に試練5の動画投稿などもされていますので、中には温さんの動画を見たことがある方もいらっしゃるかもしれません。自己ベスト記録は43分42と第5位の記録を持っています。続いて画面右上のうたたねさんです。うたたねさんはこのストーリー RT を相当研究されている方で、数々のオリジナル開発もされています。今回はその中 Okay, でも top 武 left 器 has 束ねの腕を taken 活用 the する、先ほど説明しました武器束ねチャートで挑まれます。 right 自己ベスト記 tower. 録も今回の参加者では唯一の40分 So 台で they're ある just gonna do 49 that, 分 and 91、 then 世界2位の記録を保持しています。また試練以外には and 趣味の then ボードゲーム動画投稿も once され that's てい done, ま they'll す。 go through the middle one. 次に左下の焼きそばさんです。焼きそばさんはストーリー RTA では40分59と第4位の記録を持っているんですが、その他にもこの試練5の高難易度ダンジョン、原始に続く穴や視線の回廊の RTA も走られていて、中でも原始タイムアタックは PS ビータ版で1時間20分24の記録を達成されています。これクリア経験ある方は分かってもらえるかと思うんですが、99回ダンジョンのタイムアタックでこのタイムは本当にすごい記録です。さらに別作品ではフルメト3のタイムアタックにも記録されています。右下、 It seems like リ the リーさん other の runners 説明です。 took リリ the ーさんもう middle たたねさんと同 tower. じく武器束 So ねチャートを使用します。自己ベスト記録は40分 not gonna make too 35、 much of a 第 difference. 3 I 位の guess 記 it's 録を持っ just ています。 personal preference at this 試練 point 5の他にはドラ for クエ them. 11S の RTA も走られています。趣味でお絵かきなどクリエイティブな活動もされてい Okay, ます。 top left got another 画面 merchant. 左へ温さんが店引 I きまし see て、 a ここで泥棒してい bracelet. くと思うに、泥棒はしないか Hopefully な、 that's ん a か買って good いく one. か。泥棒終わってますもんね。Bracelets 今の are ところまだ also ルビーさ another んが泥棒出てない equipable ので、 item.
理性期待ところですが、その They 前にモンスター can't ハ be ウス、リ upgraded ビさん聞いてますね。ただ、真空的な機能でほとんど、your 攻撃的な weapons 判 and 断が早い。 your sword and shield can be, こ but の辺の階層だ they と、黄金の also 巻物と they か do 真空 give 系の巻物あ a たりの全体 usually beneficial 全 effect. 体のに効果する、発動する巻物使いは大体処理ができるかなと思います。ちょっと、紹介をちょっと途中になったんですが、ちなみにワールドレコードはブヨさんという方が持っていて、先月11月30日に And 36分 just like 43という Pokemon 記録 Mystery 記録を Dungeon, 打ち this 立て game てい does ま have す。a hunger system. あとついでに余談なんですけども、解説の At 僕 this は先 point, 月解 though, 説依頼 since を they're 受 just けて、こ climbing の the LP を始めて towers みたん to です get the が、 dice, 現在の記 which 録は are 47分 relatively くらいで short 多分 dungeons, 6 they 位 don't だと思い have ま to す。 worry too much about これ自分でやってみて、そうしたの皆さんの課 their 題率 hunger がよ meter く running わかり out. ました。皆さん本当すごいです。 But they スペー will ド have チャ to プターちょ worry っと about ま it ず読みます。 once すいません。 they climb the main tower. はい。以上です。皆さんの紹介しました。今のところさっきお話ししたように、モンさんを除く3人は現在の塔に進んでいて、 If モン the さんだけは未来の塔に行ってますが、ちょっと未来の塔で like my 過ごしている first 感じで time すね。ただ、 playing this 現 game, 在 I 秋サ think バ it さ took んも me 結 half a 構 day to 手 beat こずってる感じではありそうで the すね。 main boss of the story, but once you beat the main まだまだ boss of こ the の辺だ story, と your 予 journey 想が is 当たらないです really ね。先 just 日も並走 beginning 会 for 10 this 日前ぐらいに game. やったんですけども、 It's like 最 I 後の一 mentioned つ登ると earlier, 中盤 the まで game ほと has んど並ぶぐらいの感じで、も a lot of う different すごい接戦でしたね。 dungeons 最 that 終 you 的 can に5 go 分ぐら through. いしか差がつかないって感じでしたね。 This is more like a 今回も最大の tutorial 接戦になりそうな感じに見えます。 for the mechanics of the game. 結 You'll see 構 a lot 左 of でモン nastier さんがミ enemies スをし and ますね。あん nastier まりミスそんなにもう一個ひどいら dungeon ない方ではありますけど、まあ、 effects ちょっと見ていきま once す you ね。 get ボトム into 積み the 取るのは other 嬉しいですね。保 dungeons. 存 There's スト some ックがない dungeons 時 where も you あっ can't たりし take たので、 items with 保存し you. てないと There's 本当 some にもうちょっとリソース there's some パンパンになっちゃって dungeons 辛 that くなっちゃうので、まあ、 last こ like れだけ開けたのはいいかなと思い 100 ます。 floors. I believe this そう言っている one 間に is うた like たねさんがもう 20 or 突破して 25ますね。早い。 floors. 最初準備でちょっと時間かかってるはずなんです So けども、 it's 右上うたたねさん really が、 nothing compared to this. And 第 then 1段に enemies 来てま have す like ね。 I 3 believe つ目の塔に four 入っていきます。 tiers. We're not gonna see any higher than tier まあ、全然 2解説追いつかないですね。本当 in this run. And the further you go with the enemy tiers, the more 前回の時、 dangerous 前 the 回の並 enemies 走会 are の with 時は結構 attack うたたね wise さん序 and 盤で下準備かかってしまって、 ability その分 wise. 皆さん3人の方に結構差をつけられていたんですけども、今回はそのリードもなくって、で、さっき言ったように、北羽チャートは火力がある状 Okay, 態で looks 進める like っていうの top があるの right で、 has その finished 加速 the 力も考えると、ここから second 進行していく可能性はす tower. ごく高いですね。で、 It そ looks の like 間にちょ top っと left is 右下の in ルビー a さん bit of が a もう北羽チ pickle. ャートへの移行を済ま They've せていますね。gotten 2人とも北羽チャー some トに上がる enemies 成 that hit 功 pretty しています。 hard. Fortunately, in 今のとこ this ろ、モンスターハウス引いてる数は series, ルビーさん1回 you に対し do て、 regain 他の皆さんは誰 HP も引いてない as っていう your 感じなので、 turns その pass 辺は by, まだ turns や being りがいのあるん steps という or 感 any じです action ね。 that you take. ルビーさん、うたたねさん It's がま just だちょっ that と泥棒できてないっていうのは、 if you have to 不 recover 安ではあるかもしれないですけ HP, ど、 then it'll drain more of 最 your 後の3 hunger つ目の meter. 塔で引けないとちょっ And if you と run out of 不安かなっていうのはあり your ますね。 hunger meter, you will 合成チャー continuously トに比 lose べてそこ HP までお until 金は you 必要ないっていうのはあるん lose で、 all of it. And そ then れは if you まだ die, you just get 不安 sent はあるん back ですけ to ど、 town and lose all of your 右上 equipment. のうたたねさんちょっと見ていきたいと思います。力の基礎 Okay, で、 so looks like 力供給してます。もうここから everybody 最 who 後のダンジョンま started でそのまま the 行くことになるので、 middle で tower きた has らレベリング completed it, も今、幸せ and そうな presumably で they're すね。 gonna この go 後 to 多 the 分レベリングもやっ blue ていくと思い tower ます。 next. ここからその合言葉に入手した祝福幸せを使って3階から出現するレベル2モンスター、アナグラマムルに投げて、レベル4モンスターのギタンマムルに進化させ Yeah, ます。 at これ this 今出ま point, したね。 most of the runners should で、 have これは普通のマムルか。 found 了解ですね。 a good 失礼しま amount した of the items that they need to beat こ the のギタンマムルっていうの boss of は the 倍 run. 速移動かつ通常攻撃のダメージを1にする特性を持っているんですけども、低ダメージはそのまま効く Yeah, の I で、い feel ろ like いろな方法で倒せます。 hard 今 games 回はどん and な方法で使うかよくお前になってください。 thinking 今回 critically から on 出 the てくるの fly. で、 This is お願い a っていうこ good と。今出ましたね。
series to try out. This game even has like a very elaborate puzzle dungeon that you can do right from the beginning of the game. It's that's one of the things I did when I started out this first. There are some really elaborate puzzle dungeons. 何使おうかな。あ、なるほど、石を使う。ただ石外した。さらに外した。これ2回外して、消費されたのはちょっと痛いですね。結局、ドラゴンスを使って倒しましたね。Looks like top left had a bit of bad luck with one of the items. I think the enemy grabbed it and threw it back at them. It did cost them a revival grass, which I believe they had because they immediately revive upon losing all their health. 左上のオンさんが銀行を使ってますね。銀行今何やってるかっていうと、これは、そうですね。I think since they're at their third tower, they're gonna actively try to like fight things a lot more this time, so they can build their levels up. やり直しそうは多分ご存じない方もいるかもしれないんですけども、これは復活するときに、もしくはそのまま食べたときに、ダンジョンから脱出するっていう、脱出の巻物の効果も出ます。Like I said, the enemies start off pretty weak and they can be disposed of in 2 or 1 hit early on, but as you go further into the game, or as you go further into a dungeon, the enemy's strength just rises. It just keeps going up to the point where it pretty much becomes a good idea to just flee from most enemies and not engage in combat. They're gonna go from taking 2 hits to kill to 5 hits, and then they'll start doing like double-digit damage, which in this game it's a lot of damage. Your HP doesn't rise very much when you level up, so probably won't have any more than like 100 HP by the time you get to the top of the tower. Okay, so the ちょっとご紹介を超えてしまったんですけども、今回の各走者の試練の名前についてちょっと top left is still starting their trek to their third tower while everybody else has gone to the blue tower. This is the last one the last tower that they need to proceed to the Tower Fortune. And this should be presumably be their main dungeon run, so they want to make sure they get as strong as possible. 30% オフになるのは今回初めてっていうことで、税込みで2086円。本当にお買い得なので、この RT を見て興味を持ったら、ぜひご購入ください。また、寄付の方法は他にも、RT In Japan の Twitch チャンネルへのサブスクライブやビッツ、公式スポンサーの無敵時間さんから発売されている公式グッズ購入などから、税金などの必要経費を除いて、最終的な寄付先の国境なき医師団に寄付されます。ご覧になっている皆様それぞれのやりやすい方法で家にご協力いただけましたら幸いです。よろしくお願いします。So looking at their inventory, seems like the runners have pretty different strategies. The runners on the right have stocked up on a bunch of certain weapon. I don't know what that weapon is off the top of my head, but it's presumably got a pretty good effect if they stock up on a lot of those. よかったですね。じゃあちょっと皆さんの状況、もうそうですね、7回突破しそうなので、ちょっと状況をチェックします。グローブにはこれで皆さん全員成功しました。モンスターハウスもルビーさん1回だけで他の皆さん引いてないですね。他にはそうですね。Seems like the lower left runner is still doesn't have a full inventory, so they might be looking to build up more of their stock before they proceed to the Tower of Fortune. 他にはまあまあって感じです Okay, looks like the two on the right have
gotten the final dice of fate, so they're off という状 to 況に get なります。 their 今のところ右のお二 to 人、 the 2人 Tower 各の of 2 Fortune. 人、そして続いて左下焼きそばさんが入っていってもほとんど同時ですね。ちょっと遅れてボンさんが、でもまだ6回なのでもうすぐ追いついてくると思います。すごい接戦ですね。全然これは分かんないです。さあここから3つの塔 It's just going to be some cutscenes. 先に進めるようになります。 Okay, ここか so らは先行している方を追っていく it んですけ looks ども、 like ほとんど all the 差があり runners ません have ので、右のお二 completed 人ちょっと注目していきたいと思います。 Dice of Fate Towers, この so 後 they'll フォー be チュン off タワー to に入る the 前に仙人のよりという村を通り Tower ま of す。 Fortune わ in か a ります bit. か？ We これ get も this 通路 little なんで hub すけども、 area 店寄ってきますね、右上。 that わかりま serves す as a か？ checkpoint. You can start from で this ここでちょっ point と昼夜システムについて説明したいと思い if ま you've す。この reached フォー this チュンタワー point からターン経過で昼 and か go to the 昼から Tower of 夜に切り Fortune 替わる from ように there. な But ります。 like I said, your 昼夜 level システ will ムっ be ていうのは reset 試 to 練4 1, から and 追加されたシス you テムで、 probably don't want to do 夜にな that るとモンスターがすべて夜モン because スタ the ーに変 enemies 化し are て、視界も coming 周 up 囲 are 調 going to 節 be が見えなくなります。 a lot harder 夜モン than スターには the 通常 ones 攻 that 撃を they've ほとん fought ど通 so らず far 1ダメージになってし to まうの get to で、 this point. 今仙人から教えてもらう技を So 使わな unless い you と have で like きません。 upgraded また equipment, 松明を I 装備する do こと not で少し視界が advise 広がって黒ダメージも starting 減ら from せ this ます。 point. と、ここまで説明したんですけども、 RTA では夜にはしません。で正確に言うと、夜になる可能性があるのが、ここからフォーチュンタワーの真相あたりになりますので、 Alright, so as こ you こ can から see, 夜 the になる前 enemies に are 夜ボスまでたど now り着けるよう starting に to 急 get ぎます。 for double damage. でもし間に合わなくて夜になったら、 Looks like everybody 頑張って except the 頑張りまし lower ょう。 right runner is in the でこのフォーチュ 20s, ンタワーは so 全14回 I 数 think なんですけども、 the lower right 4 runner つのエ might リアに大 want きく分 to かれます。今入っている1 build から up 3 their 階が低いエリ levels ア、4から6階が塔の to 内部、 increase their 7から11階 survivability. が宇宙通路、12から14階で再び塔の内部に入って、14階の階段を登っ I たら guess ボス it's フェイ time ス to が待って start おり talking ます。 about these enemies, huh? で実は不思議 The のダンジョ bird ンで生 enemies 成さ that れ you るマ can ップは2 see 種類 that ありま are して、 green, 1 they つは各部屋と階段 throw がランダムに配 they 置され usually るランダ drop ムダンジョ grass ン。 and they throw 先ほど説明 grass し at た塔 you, の which 内部 may エリア have と some 3つの塔が positive 全 or てランダ negative ムダンジョンになっ effects. ています。もう Usually 一つが the シャッ grass フル that ダ they ンジョン。 like to throw これ has は like 一定数の status プレイパターン effects からマップが推 like 薦され sleep る or ようになっていて、 paralysis. 部屋の形や階段の位置が各マップごとに決まっていますので、暗記していれば階段の場所に直行できます。皆さん直行していくと思います。パターンの数は Also, シャ you ッフ can ルダ get ンジョンのエリアごとに20 wands 種 in 類で this す。 game これをしっかり覚えているか that ど you うかで、 can ゲーム wave at とアイテム enemies 消耗 and 度、 it'll 戦いが have 変わっ like てくるので、とっても大事です。 an effect like 右 it'll either の like 2人がほと it んど can 同時ですが warp 変わりません enemies to a ね。 different これがですね、 to a random place た on だ the 左 map. の2人 You ももう can allow you to 全然差がありま swap せんね。 enemies, 全然これはもう swap 勝負です positions ね。 with an enemy, which I believe 本 they 当いい勝負だ。この前 should の並走 have. 会以上に接戦で The すね。 runner should have at least a swap staff with them. 今のところそうですね。明かり、左上の温さんが明かりいっぱい持っているのが苦しいって感じですかね。しかも一時しのぎと気配察知層っていうので、ここから加速していく可能性は十分あるかと思います。気になるところだと、右さんが、Looking at the lower right runner now, they are 今 the これは furthest そう in ですね。 this point. They ちょっ looks と like 腐った they 戦闘 lost って their 持ってると思うんですけど partner, も、 either that or he's こ warped の腐った戦 away. 闘なんですけども、これが、Yeah, losing your これはちゃんと partner 米があっ is ても、 really bad. It's some これ、試練シリーズ extra は食べ物とい damage. えば、やっぱり米がから、 Oh, 米 okay, の it 印 looks 象 like が he 強い did と思うん warp ですけど away. も、この桃は試練5から新登場した食料アイテムで、フロアを移動したり、水をかけることで熟していきます。 At this point, since they're like around level 20, they want to start avoiding most of the enemies. ちょっと音がでかかったです A ね。 lot of them are just not worth the 聞いてます trouble ね。 of fighting. 大丈夫です。 The enemies with the 大丈夫そうですかね。 lower right runner just 声は killed 大丈夫 the ですか？ one with the swords. They hit really hard, like 20, 30大丈夫 damage. と思いたい。はい。ですね、ちょっと説明、 Okay, it's 遅 like れちゃっ getting た pretty たんで lucky す with けど the も、この stairs 4段 placement 階に there. その変化していくっていう特性あって、で腐った戦闘の特殊効果が食べると攻撃防御ダウンになるんですけども、これ Oh, をボ those スに投げるっていう cart ことで enemies 一 that 気に they 弱体化させ threw ら a れます。 confused staff at, they でこうやって物を are 放っておくだ range けで攻撃 enemies, から、 and こういうお they 手軽なの will にすごい効果的 keep な出刃手 spamming 段 their になってい range ます。 attack at you if you don't get rid of この them, ために持っていたんですね。 and they hurt quite a bit. そうですね。も Okay. う、右2人がやっぱりちょっと先行してるって感じですね。ここまたシャッフルダンジョンゾーンなので入っていくと思います。これ、
I'm gonna use a confuse scroll there to 右ですよね。そうそうそう。 confuse all the enemies in the ちゃんとルーさん room. 覚えてますね。さすが。いや、でも皆さんほとんど同じなんだよ。全然差がないですね。I'm gonna use the sleep scroll. Yeah, that was not very good enemy placement 本当でも there. ふと思ったんです Those けど、spiky enemies, they are シルフダンジョ slow. ン RTA っ They take て、like 2 これ turns 各 to フロア act, の but 階 they 段 hit 風なの really カップに hard 主 if 人公を移動させてい you let く them hit ゲ you. ームだ So から、you こ don't want to let them れ hit 実質 you. ゴルフって言っても過言ではないかもしれないですよね。At this point, あ、ふ you'll と気づい see て、あ、今、 they do あ、そう get で a す。そこ fair 壁が amount あ of るとこかな。はい。 EXP still from killing things. これ誰見たらいいんだろ You う。あ、こ wanna れもう be でも at 右下ルビーさん around が like 先行して level るからルビーさんですね。 25, ちょっとルビーさん I 見ておきます。 believe, で、も by う the 本当 time に you す get ぐ to にボス the に入っちゃ top, うので、ボスの説明は which 全 shouldn't 然追いつかないで really す be け a ど、説明 problem したい as と思います。long as they keep killing この things that ボスのリ aren't ーバ像の説明なんですけど too も、dangerous. ヒットポイントが600で、お Okay, 供に4体のモ got ンスターを追 crabs. 加いま Crabs す。hit pretty hard as で、お well. 供はシャーガとギャザーなんですけど And も、 then we have 特に kappas ギ who ャザ can ー throw が things. 状態上とか特殊効果の効果してくるので厄介になってます。リーバ像は通常攻撃の他にいろいろな特殊攻撃をしてきて、一応状態以上効くんですけども、自分自身で解 The 除していき enemies ます。 can also get this さらに aura 正規の effect 巻物も無効化するので、 well, 使って and も you 意味はあ definitely りま don't せん。 want them to 長期戦 stick が特技 around にな very るの long で、 to 短 get 期 an 間を狙って aura. 速攻を仕掛けていきます。試練シリーズのボスっていうと、状態異常が何でも効いたり、モンスターハウスの巻物を読むと消えてしまったり、光学ギターを投げるだけで倒せたりっていう、割とガバガバでか Oh, わいそう now な we have 印 the 象があるかもしれ dragons ませ on ん。 the lower right. そ Dragons んな過去作の have 安 this 定不明期 flame なのか、 attack, 主力タイプ and のボス its は range and 直 also 接 hits 縄では very いかない hard. ような対 So 策取られてますので、 they also have a そ lot こ of だと負けてしまっ HP. た人もいる You かもし don't れま really せ want ん。 to be messing with dragons at で、そのボ all. スに対して In の the 最大のキーアイテムが素早さそうです。今のところ全員拾ったようですね。さっ harder きルビーさんも拾い dungeons, まし the た。 highest tier of dragon can こ attack の素早さそうを飲 from むと倍速状態になっ anywhere on て、 the 他 map, のキャラが and they 1回 can 動く just 間に2回動 it ける does よ like うになり max ます。 damage. I think もし将棋 40, and で2 they 回 can 攻防で just きたら spam めっ it ちゃ強い repeatedly. ですよ So, ね。これ ooh, と同じぐらいやりたい放題 got で a きるので、もう very 超重要アイテム nasty です。 encounter there. Fortunately, they're 結 gonna 構 use この their 右下ル fear ビーさん scroll to が、get out of it. 右上結構、うたたねさんも Um, 絡まれ the てます fear ね。 scrolls 人を置いてやるみんなでってい they う最 disable 後、 enemy ランダムダンジョ special ンが入ってま attacks, すね。 and they こんなに接戦にな basically るとちょっ make と them 予想外だな。 harmless for a few turns. But unfortunately, you do want to save 一応 those 先行 for しているのは右下のルビーさんの the なんで main すけど boss も、 of the 大丈夫 run. かな。 It's unfortunate that they で、 had to うたた resort ね to さんが that, 14 but 回入ってきました。ここを上に上がっ sometimes た it らもう cannot ボ be スに helped. 入ってきます。代わりの巻物を使っていきました。階段はちょっと遠い。 Oh, ま we're あで gonna も see それ the それ night でもいいか。 system. Okay, the night 全然わからないです system ね。ほんと is a 並走だと thing that's どの in ぐらい this 速いと game. の並走って本 You 当もう一瞬で when 一 it's 気にnight, 列にな the るんで、面 enemies 白い are ですよね。 very 見 dangerous. る方が結構きついですけど、 So you 人を置い definitely てやる don't だけ want to 大 get into 丈 any 夫のさん、やっ encounters ぱり while これ it's はア night. カデミー巻物いっぱい持ってるっていうのがあ All っ right, て、 so 階 lower 段のサー right チす runner ぐで has きる made ん it で、 to あ、で the もその間に右下のルビーさん first がやっと抜けましたね。 of the ボスについてはさっき説明した通りなの main で、開 story 幕で boss 素早さ fight. そうを飲ん So で、 the で、main 持っ boss of てた this ら is パワーアップ the とか使っていくと思うん called で the すけど、 Riva statue. そんな感じでパワー I アップ don't して、 remember what it で、火力高めていくと does 思います。 lore-wise or 右 why 下の we're ルビーさ fighting んを it, 見ていき but たいと思います。 presumably it's like the guardian of the Tower of Fortune, which we're 早 trying to 速ボスに conquer. 参り So ま I think す。 that's all the reason we need. And so we have a first fight さあ、 with the 開 Riva 幕。 statue, and it comes with a あ、 bunch マ of ドンセフって enemies. So we just want to そっ get か。 rid of the enemies that で、 are 素 in the 早さそ way, うちょっと and 手 then 持ち take 少 on ない the のかな、おそらく。それかやっ Riva ちゃったかな。 statue itself. Those enemies hit really hard, so we don't 先 want 行 to 投げ当てで、そうですね。 have ちょっ them と hit 罰当たり us なんです if けど、神 we 様に can help it. 桃を投げてきます。さあ、ゾワゾワ Okay, に使っ so て、 gonna use the で、 fear 一瞬と scroll 一 on the 瞬二 Riva 人で投げて statue, いき but ま the す。 Riva statue こ can こはちょっと素早さそう、 dispel そ any うですね、なさそ status うかな。 effects if it feels like it. この間、 So うたたねさ it'll んも disable it for a 帰ってきました。 couple, enough to get like a couple attacks in, but 右うたたねさんの場合は素早さそうを使ってても倍速になってますね。 eventually で、パワーアップ it'll そうを使って、これは定石通 heal its り status 戦ってますね。 effects. ただ、Okay, ボ so ス、このリーバ像 just が向 use かって a きてくれない。これは sleep ちょっと effect on it, やっ and たい then です that was ね。 enough to take it た out. だ、鈍足のダ
投げて鈍足にして、ただ召喚し So てしまう。we're gonna そう fight it ですね。 again, and it's gonna be お a 金さんが結 powered 構 up 嫌な絡まれ version, and 方し that's ます gonna be が、 the ただ final 素早さ boss と of 思い this つめ run. 切って、ギャザーを処理してきますかね。
So all the runners have made it to the Riva だいぶ手こずっ statue. てます Ooh, looks ね。like the その間に右下ルビーさんが抜け ally てますね。 top right died. Hopefully that 大丈夫かな guy gets これはでも revived. 回復しますね、おとぎでしたの It's で。 gonna make the 全員ボス戦に入ってきまし trek た。 to Tower Fortune a lot harder without the ally. このように、これまで装備や力を強化して高めた火力を、ボス戦ではアイテムでバフかけ Okay, て、 looks さら like にダ our メージ倍々 runners に are 上昇 in させ good て、像を shape to 叩き take 割って on い the きます。 first Riva やっぱ statue. り力こそパワー、暴力は全 Oh, てを解決 top します。 left has used an invincibility これで願いを叶えて scroll, くれる which はず makes だった them んですけども、 invulnerable for a ここ few でお湯がなくなっ turns. てしまいます。 Lost で、 their 死ん ally でしまった人 though, の運命は変えられない but ってことで、 manages to こ take れ out で the Riva リ statue. ヴァ Looks からも like どちらに all 向 the かっ runners ていると have ころなん taken out ですけど the も、ここで Riva 今右下 statue. 見えている旅の神 Good ク for ロン them. の追い風が吹きます。 Now they just have a few more このクロンっていう floors の to は試練 climb たち and 砲 then 台人の fight the 守り final 神 form な of ん the ですけ Riva ども、 statue, and that 実は will リー be バ the よ end り、 of リーバの方 the がクロンより run. 上位の神なので、例えると上司に歯向かっている Just よ gonna うな sit 状 through 況だっ some たりします。 cutscenes. それでも風来人としてこ There's れ like まで a 活躍してきた試練のた cutscene, めに I 助け guess, て with くれ the るってい dice う、 of fate 本当にシ that リーズやっ we've てきた人 gotten にとっ from ても胸熱な展開に all なっ of ておりま the す。 the このおかげで towers that we お湯を救 climbed う方法を教えて previously. もらいましたので、ここから They'll 隠さ unlock れてい the た gate to ファイナルダンジョン、奇跡の塔に向かいます。 the final floor of Tower 次の Fortune. 奇跡の塔がこの全部で9階層で、4から6階がシャッフルダンジョ I ン、 don't 他はラン remember ダ if ムダ the ンジョン ally になっ gets ています。 revived after で、 the 3か Riva ら4階の statue ところ fight, にスズメのお宿っていう村がありますので、そこで最後の補給をすると思 but いま we'll す。 find out in a bit once や the っぱりファイナル runners ダンジョンだ resume けあって、出て gameplay. くるモンスターはすごく強力なので、レベル2だけじゃなくてもレベル3モンスターまで出てきちゃいます。この立ちはだかる強敵を皆さんがいかに華麗にさばいていくか、ぜひご注目ください。低層はそんなにそこまで、怖い敵なんですけど、今戦っているパコレポキーナとかは、これ壁抜けしてきますので、壁から中から一方的に攻撃してくるっていうことをしてくるので、結構嫌らしいですね。Okay, so now we're climbing the Tower Fortune. As you can see, the floor count has reset, so it's gonna be like another. 本当に試練シリーズのモンスタ I ー don't の名前や remember デ how ザインの long センスって this 本当素晴らしいですよね。 this dungeon このパ is コレプキンと floor かカ wise, ラク but ロイドとか、 the も enemies う本当に are 声を出 definitely し a て lot 読みたい more 勇気あ deadlier る感じしますし、レベルアップす than the ると previous 名前と見た目 dungeons. が手強くかっこよくなってく There's るのもいい scorpions. し、 They can もうみんな個性豊か poison で you, 印象 which 的なキャラが poison 多い does かなっていう感じます。 it lowers like a やっ stat ぱたくさん痛い目に permanently. 遭うんで、もうそれで記憶に残るっていうのもあると思うんですけど、 Oh, that's really bad. The lower 個 right 人 runner 的に gets 好き stuck な on モン like スター a はヌスット monster と、spawn tile. So 逆に嫌いな now モン they're スター surrounded は with ハッタ all 嵐 these です。 dangerous 僕は enemies. ご覧になっている皆さ You んはいか definitely がでし don't ょう want か。 to be ぜ surrounded ひチ by ャットとか enemies. ツイッタ That's ーとか the で last ツイー thing トして you くれる want. と、思 You い出 will トークと die 一緒に very 書いてく fast れる if you と、後 don't で見るのが楽しいので、 inflict ぜ status ひお願いし effects ます。 on them. さあ、Yeah, 3 as you 回、 can see, the 皆 enemies さんほ hit とんど3 pretty 回、1 hard. 回、そうですね。 That was just one ちょっと enemy right there, and 右側の it can do 北 like 金さん 20 と組 damage が a hit. 結構やっ That's ぱ早いですかね。 6 hits of that, and you're dead. ただ、左の2人も全然負けてないで Those すね。モンさんは okay, まだ加速 really していく bad んじゃないか spot なと思う there. ので、本当、 Fortunately, they have some わかんない healing ですね。 items. どうだろう。 Yeah, scorpions, できれ those ばこの後のお店でちょっ tiger-like と強めのアイ enemies テムが can 入っ throw たら you. 嬉しいかなとは思うんですけどね。 Oh, okay, looks like the lower 結 right 構 runner 右 has 上田種さんが嫌な絡め an 方を ability さっ to きからし break てます walls. ね。 That's nice to have. It can get them out of この間 some に左の really 2人も並んで tricky きそうですが、ただち situations. ょっと右下ルビーさんが抜けていきました。店に入ってきますね。店のアイテムを見てみる Okay, と、 there's a その前に1 a 個 bit あ of った a かな。 break floor here. Just gonna sell the items that they don't need and 何があるでしょう。 hopefully 明かりが補助 buy できそうで some すね。 items that 加 they 速の杖もあっ some て、 useful items that they have. これ加速の杖2つ買ってるのはちょっと素早さ必要 Items ないっ from てことで、こ shopkeepers れは are 加速の杖 randomized, を素 so 早さ you の代用に kind し of よう have かな to と思います。 just で、 pray that you 右 have 上、歌種さんと they 焼 have きそばさ the んも入 right ってま items す that ね。 you want. なんかいいものあるかな。復活癒しぐらいですかね。ちょっと焼きそばさんちょっと見えなかったけど、癒しそう Okay, now we're 回復アイ up テ to ムを補 the 充してますね。 final floors of the 右下ルビーさんが Tower 次のシャッフルダンジョ Fortune. ンゾーンに入っています。ここは結構飛行モンスター、This 翼を授かっ one ている敵が多いので、 you ちょっとこ have れ to が take 飛行 these モンスター teleporter は結 tiles 構 that 厄介 like で、この send you 飛行 flying to the 飛んでるモンスター next は試練の位置を認識で adjacent き island. てしまうマップではあるので、
で、ちょっとそれで、一直線に向かってくるから、戦闘を避けられない、厄介だったりします。
At this ああ、と point, ころそ you うです definitely ね。want to できればさっ avoid きのお店 fighting で、 multiple 実 enemies はさ at っ a き無敵 time. 装売ってること You can もあったん take ですよね。スズ like メのをやる one と。 enemy at a で time, も but し変えたらほとんど最後のボス in 出るこ general, となくなるので欲しかっ the たんで main すけど、 strategy here is to just 今回はなさそうかな。 find the exit and ちなみに avoid 試練5 enemy の無敵時 encounters 間 if は無敵装を読 possible. んでから19ターン続きます。皆さ And んそろ some そ enemies ろ here are 本当に flying. 接戦 As です you, ね。 as you can 全 see, 然わからんの flying で。 enemies, いや、 they're quite a 本当 pain に前 to 回の並走会以上に do もすごい大接戦ですね。本 because 番でこれ they'll は素晴 like らしいですね。 go さ for あ、 you うたた from ねさん右 anywhere 下、on the map. 右うたたねさんがや They're 石 not の、 bound to the islands that 手持 they're ちそ on. うですね。これ、気合察知持ってるか持ってないよな。 Yeah, normally there's like a あとこれ dash は function, but 入りの位 the 置分かっ runners てるの are で、probably そ not こ going to でワー be プ狙っていくと utilizing 思うんで that すけ one ど、 very much because they want to be. ちょっと軸ずれてるかな。 Because at this point, one これで飛ん wrong でいく miss っ that ていうのも can 本当 end 決まる your と早いん run. ですけど、いや、結構嫌な絡まちょっと右下、 Okay, ルビーさんが抜けていきそうなので、ちょっ lower とそっち right 見たいと思いま runners す。慌ただしくて申し訳ない。 reaching the final で、ボス points of 戦の説明もちょ the っといっぱいする tower. ことあるので、先に説明します。 Looks like their これさっ stats きのリ are バ像からヒットポイント they're, が倍の1200に they're 増 in え a pretty て、 good 受 spot けた相手の反射する damage-wise. 特殊 They're 能力も追 still 加されます。 one-shotting the さらに開幕と同時に全ての装備品を外す技を bulkier 打ちますので、 enemies. 試練が素手の状態から始まるっていうの Just もきつ gotta かった get りしま through す。 this one ただお供 floor. はい Looks ないの like で、 they're そ in こ a は楽だ bad ったりしま spot. す。 Those are some で、こ really の大 tough リーバ像に enemies. 対 The して、他のボスに Cyclops 対して and は those 必殺の仕込みがあるので、先に説 guys 明 with し the ます。 swords, オ they イルの hit 巻物と相手 really の劣化規 hard. 則を利用するテクニックになるんです Definitely けど want to も、 use like a まずオイルの巻物は床に置いて probably want 敵 to が use 乗る like a とスリップ状 status 態になっ effect て on 極端 those. 高度不能 Yeah, か those つ guys do 4 like ダメ what 2倍っていう、 40 すごい強烈な damage 効果を持っていま per す。 hit. で、そ It's して obviously not 容量 good. が4の壺の1番目と4番 And 目 those にオイルの Cyclops 巻物を入 they れて charge up an 投げ attack て and 反射 then して they 自分 will に当たると、ちょうど自 oh 分の足 shoot 元とその上のマスにオ that イルの sword 巻物が落ちて、 enemy で、そのまま killed 効果が発動するっ the ていうのが流れ ally ます。and で、1つ目のオイル he's でスリップしたのは upgraded すかさず叩いて、で、スリップ to a 回復 second された tier. ら And また場所 usually 替 if えし an て、 enemy で、さらに upgrades 2つ to 目を another 埋めて tier, ってい they'll う風にして畳みかけます。 their attack で、この just オイ goes ル through the 戦法で roof. すね。で、これでヒットポイント Okay, 1200 so を、1200 を but 一 it 気に does 回復 manage さ to せ take る it ことが out やってきます。 by inflicting it with な a ので、 status もし ailment そうして and 誰 then かが revives the 目の前 ally. に壺を投げたら、 And they そう use いう a ことだと思 scroll ってく to ださ like い。 reveal the whole floor. つまり、 And 咲くなき now 葉 they're off はお米や力 to で I したけど believe the も、試 final 練 floor 5 in the は Tower オイルは Fortune. 力なんですね。 Okay, so lower 炭水 right 化物も脂質もどち runner らも has 重要 made な it エネルギー to なの the で、エネルギー源なので間違いないでし final ょう。 boss of the run, the Great Riva statue. さあ、ボス戦に入ってきました。There's going to be some 右 few 下、scenes ルビーさんが they'll 最 play 後で out, す so ね。 let's see how the other runners are doing. Looks like 先ほど入手した、um, 家族の杖使って、今度は素 okay, 早さ、looks like 倍速効果を狙っていけると思います。そし two て、 more 右 runners 上 have タネさ reached ん the と左下焼きそばさん final 同時に入ってき floor. ました。本当に追いつかんな、これ。 The upper left runner is not どう too なるでしょう far か。 behind, just そろ two そ more ろ、そうで floors すね、 to タイムストッ go. プのタイミングになりますね。 Opts to use タイムス the トップのタイミングが、ボスのヒットポイ scroll ン to トを reveal 削 the り切 whole った直後 floor に、大リ because バ像 they を倒れたと can 表示された瞬間になるんですけど takes a も、 nasty こ hit れ結 from that 構、one 連 enemy 覇 though. 設定ので、ちょっ Yeah, と just ストップする one の hit from 難しい that かも one しれないので、 took 本当、 like half ちょっ their とずれ health. てもしょうがないですね。自分の方で Getting できれば、 very dangerous 倒 with し the きったら HP タイムストッ though. プ Might ですって wanna 言おうと思うんですけど、 fill ちょっ that と up. ほ They とん use どルビーさんと another. タネさん、焼きそばさん同時なん Okay, で、 did ちょっ have a と healing 追い item, 切れ so ないかも they're しれ in ません。 good ちょっと shape. ご了承ください。All こうやっ right, ていろいろ so 交 the 渉し Great て Riva 何かやっ statue, て、 how that で、 fight 戦闘に works 勝っ is て振っ I たダイス believe it で最大 starts のみのボス alone and が not with 5人のボ minions スを this 救って time, くれ but るってこ if と you let に it hang なって around ます。 for a few さあ、 turns, it 右 will 下ルビーさ summon んが some 戦闘 minions 入ってきま eventually. す。さあ、武器、盾、装 Okay, so 備外 let's さ see れ what ま the して、 runners do. 加速振ってきますね。まずは次郎吉くんに加速振ってきます。で、吹き飛ばして前外し Okay, so て、 now the た Riva だ、 statue 呼 summoned ばれ its ちゃいましたけど、これ minions. 大丈夫かな。 This ド is ワゾワと probably where かあっ you want たらいい to かなって use 感じ like ですけ a ど、
scroll, you have it. あ、これ結構、これ状況右下、ルビーさん厳しいかもしれないですね。他の2人が抜けちゃうかもしれな Yeah, いか those な。 dragons hit ちょっ very hard, so you don't want と、them 次 to はコラ be ボ sticking around for 左下、焼きそばさん見れ very ますかね。 long. 殴っていく。ただオイルは、あ、ただ壺に仕込んでますね。これはさっき言ったオイル戦法を使ってますね。 Okay, it does have an ただ、oil 外した scroll のをもう though 一回 that 投げ当てて、はい、 will オイ make ル。2人とも、 these 高根 dragons. さんと焼きそばさん2人ともはめてます。ああ、焼きそば Okay, さん looks 先に like 出てきます。 upper 先生、 right does ストッ take プ out で the す。 Riva statue before it どれ can ですかね、こ summon れ。 a わかんないですね。どっち先だ single 焼きそばさん minion. 先か、これ。
Ooh, that's really すいません、全 bad 然つきませんでした。 for the はい。 lower right runner there. ただ、どっ Dragon ちだ has ろう。あ、で upgraded も a ちゃんと止 tier. めてくれてるかな。2秒差。 Definitely want to take that one out す first and ごい、すごい。 foremost. いや、すごいですね。ここまで接戦になることほとんどないですよ。 Yeah, す just ごい like な。 that. That's how a race of this game can go. You は get い、bad そんな RNG, 素晴 you らしい can 勝負でした。 it will で、こ just れで無 go 事にダディバズを倒してdownhill from 慣れて there. くれることになったん Or ですけど、実はこ it's れ10分の1ではなく you て、have to like 64の1のクソガッチャになってます。 struggle to. あ、すいません。If you 分の get 悪い bad やつなんですけ RNG, you ど、 have to さあ、引けるでしょうか。 do quite a bit of 10になってくれ。 do like play around it. 来ました。10を引いた。やったー。やりました。 Okay, so lower right does take out the おめでと minions, but still has the boss to deal with. Hopefully they う。い do や、よか have ったです some ね。 those foil 綺 scrolls 麗 to な祝福の綺麗な take 花 out 火 the が Riva 上がっておりま statue. す。準備がいい。ちゃん It と準備し does てく have れ a て good たんで amount す of ね。 recovery though. Okay. まあ、これでお湯も蘇っ Yeah. て、病気もなくなっ Lower て、めでた or しめで upper たしとな left り does ま take す。 up the Riva よか statue. ったです I'm ね。 still focused on the lower right. Oh, okay. Gets taken こ out, れや but っぱ does り have ウグイさん a がかなりきつい状況 revival だったみたいで、 grass. まだ戦闘続いてます。その間に温さんが抜けていきます。これはでも、なんとか勝ってほしいですね。 Okay. 皆さん、ちょっ Riva とウグイさ statue んに does 応援お summon 願い more します。dragons. ただちょっと、敵に囲まれると厳しい状況になる Fortunately, だろうな none っ of ていうの them は分か have るんですけど、 upgraded, どうしてもなさそうですね。 have ただでも gotten ち a ゃん kill, と so 勝 they're ってきます still ね。 kind of weak. Oh, okay, ファイアプ this リソー looks スが、 pretty うわー、 bad. またしょうがない。 Really hope they これ have はだい some ぶ、 more だいぶ status ひどい scrolls. 大リーバーですね。いや、これはどうだろう。 かなり Otherwise, 絶望 this してそうな could be over. 感じがするけど、頑張ってほしい。 Either that, or they could try 皆 to さん応援お願いし YOLO ます。 the Riva statue and hope that ここまで来たら they 勝ってほしいですよね。 kill it. 最 Okay, I 後の think 加 they're 速で素 using 晴らし a さ状態 speed にしていっ scroll. て、どうしますかね。背中をで回復して、ちょっとね、周りの敵囲まれてるっていうのが一番やっぱりきつくて、 Still prioritizing the アーク dragons. ドラガンになってしまった。レベル3モンスターになってしまいま Oh, した。こ this れは could き be つい over. か。ちょっとなさそう Yeah, なか it's もし over れな for い。 lower right. Unfortunate. いや But that's なか just なか、 how this game goes. You get bad RNG, you ちょ get っと本当厳しかったですね。素早さ the がなかっ run た will っていう end のも just 厳し like かったけ that. ど、ちょっと召喚が多すぎたのがきつかったですね。 But yeah, there's a. これ残念 I なが guess ら、 I should. ボス I didn't 戦 really で倒れてし pay まう too と、 close attention to the other そうですね、 runners because I was too 救 focused 助 on で this 復帰 to できる lower として right. もできないの But there's で、 a こ bunch こ of ways で you リ can タイアになる take と思い out ま the す。残 Riva 念でした。 statue. いや、ちょっ You とこ can の use 厳しさ status っていうのも、 effects. これも Hopefully, you シレ have エンジ enough ン status の、 effect まあ、items to 味でもあるの disable it で、 for a few turns. でも本当に最後 Hopefully, ま before で it can よく戦 summon っ its てくれたと思い minions, ます。 because お疲 like れ様 you でし saw on た。 the lower right runner screen, いやー、 if you こ let れで the 皆 Riva さん、 statue summon そう the ですね、このまま minions 感想 continuously, 会 it に入 can っ get てもら out う of 準備 hand しても very らった方がい fast. いですかね。 There are spoil scrolls that you can use if you have a lot 最 of 後にちょっ them. と皆さん、 You ちょっと can 時間 basically も throw そう those で of すね、the まだ Riva 50分だか statue ら and it'll like 時間ありそうな send の it で、 in a 感 spinning 想会 state して締めた for い a と思い few ます。turns. 皆さん、 And then you can 順 just 番に、 continuously 本 wail 当、 on 焼 it きそばさん、リ until バタネさん、オンさん、レビューさ it んまでやって、 dies. 最後、 There's spear 消えま scrolls しょ as うか。じゃあ皆 well. さん、ちょっと I マイ think it クミュ also ー takes ト double damage 解 if 除 you し use て the もらっ oil て、 scrolls. So those are the ones you 入っても really らえます want. でしょうか。 Spear scrolls, they basically stop it from attacking 順 until it 番的には decides 焼き to そば heal さん off か its ら、 status effect. 1の焼きそばさんから話してもらいたいと思います。お And you 願 can いし also ま use す。 those when あ、 it has the はい。マイクが入って dragon るでしょう minions か。入ってますね。 summoned, 聞 and こえま it'll すね、 be 僕は。はい。 you can just ignore はい dragon はい。 minions and just いや、 focus on 1 the 位おめで Riva とうございます。本当に statue. 大接 That's 戦でし another た。 way. ありがとうございます。いや、まさかこんな Um, 僅差だったとすごいですね。 勝 but 因は yeah, 何だ the と思いますか？ credits どうですか？ roll. But like I said, this 勝 isn't 因 really the end of the いや、 game. This is just the beginning. The いや、 real meat of なんでしょ these うか。 Shiren games is in 一 the 番 optional 最後 dungeons のと or ころ the extra で、 dungeons. やっぱり There's a lot more パワー challenging アップ dungeons in 装 this 備 one. で、 Ones where you can't take こ items with う、 you. 祝福できてボスを短期決戦 Um, で倒せたことと、 you saw なるほど。 briefly there's a やっ night ぱり system on ボス戦が the 全体的に安定しまして、 the ですね。
scenery change at night on the one of the runners あと、奇跡の塔のラスト3回 screens earlier. There's like one dungeon where it's always nighttime, which means enemies are a lot deadlier. 全然苦ではなかったかな。And then there's one where you yeah, there's a lot of different features. I can't really name them all. じゃあ続いて2位のうたたねさんに There's like water dungeons, fire dungeons. お疲れ様でした。お疲れ様でした。いや、本当惜しかったです、最後。そうですね。もうあと2秒でしたね。ねえ。並走会以上の接戦ですごかったですね。Yes, Shiren 1 was on the Super Nintendo. I believe it's got a few DS ports. Most of the Shiren games are on the DS. そうですね。If I remember correctly. This is just the one that's the most recent and it's on PC. やっぱりあれですかね。未来の塔に行くときのギタマム狩りのところを失敗して。Yeah, at this point there are more Pokemon Mystery Dungeon games than Shiren games. Despite this one being the main predecessor to Pokemon Mystery Dungeon. ありがとうございました。では、第3位のオンさんに伺いたいと思います。よろしくお願いします。はい、お疲れ様です。Yeah, this is made by the same guys that made Pokemon Mystery Dungeon. So it's very similar in gameplay, except you don't recruit Pokemon at all. It's just you, the game, and the enemies. And some allies. 本当でも、気配察知引けて1シノもあったっていうので、結構それも明かりも多かったと思うんですけども、その辺で、結構楽にはいけたのかなと思うんですけ the ど、lower right corner is showing what happens when you get wiped in a dungeon. Your weasel friend carries you back to town. いや、でも本当いい走りでした。おめでとうござい And ま then す。 he's お疲れ like, 様でした。yeah, let's try this again, but unfortunately we don't really have the じゃあ、 time for 最 that. 後に、ルビーさん今大丈夫 That's ですか going to ね。 be another, what, 20 minutes at minimum はい、お疲れ様 trying で to した。い go や、本当に最後惜しかったんで back すけ to ど the tower. And not only いや that, ち you ょっ lose と、everything. 一つ So は自分のガバで、 it's もう一つはアイテムが definitely 本 a 当に huge ひどく ask て。 at this point to do a run back. まず、But 素早 thankfully さ we そう did see 確か、 3 other runners 中リー finish, バ so の that's 手前13回ぐらいで拾ったんですけど、 that's それ great. イングルだったんですよ。あ、なるほど、それひどいな。それで、14回にそれに気づいて、で、どうしようってなって、最悪のシナリオも考えたの巻物が上にあったんで、ゾワゾワとかをそこで使い潰してしまって、とりあえずそこを突破して、お宿に素早さそうがあることにかけたんですけど、そこでも引けず、で、加速の杖投げると外れるので、ちょっとそれはリスキーだとは思いつつ、とりあえず It looks like at the lower left runner screen you'll see some icons. It's just like Pokemon Mystery Dungeon. There's icons that fill up when you fulfill certain objectives. Believe me that there's a lot more icons 入れといたんですけど、スコッピーに場所をず that らされ are てまして。 than what's shown here. ひどいな、それも。で、なんで私、斜め方向にただのツボ投げて、 Oh yeah, there's a lot of stuff to do in these games. You can easily spend over 100 hours just trying to clear every dungeon in this game and そうです、確認して、 filling out 入れられ every てずれてることに気づ item い list as て、 well. オイル There's a lot of 使え cool ないなってこと items に気づいた to ん be で、 had as well. なるほど。それが Also a lot すごか very ったで dangerous す enemies ね。 to fight. で、挙句の果てに魔物呼び3回か4回引いて、あそこまで行ったら、多分誰がやっても無理だったと。そうですね。いや、でも本当悔しいと思うんですけども、やっぱこういう厳しさもあるっていうのは伝えられたのはまだ良かったかなとは思うので、本当でも最後に見せていただいて、本当ありがとうございました。はい、リーバーは強いんだぞっていうのを見せられたので、そこは良かったかなと思います。はい。さあ、これで見させてもらっております。じゃあね、本当に視聴者の皆さん、本当お疲れ様でした。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。
最後にちょっと詳細を読 All む right. と解説の Looks like 私の they're 他に、 saying their 実は裏 farewells. 方としてこの忙しい RTA の Guess 状 I 況 should 把握をサポートしてくださった sign off 方 a が bit. います。I've been Green Sea お Saber, 二人 and がい this な is ければ、 Shiren, この4 the 画面解説 Wonder は成 Tower 立しませんでし Fortune た。 Dice お名前だ Fate. けの紹介で申し訳ありま Hope せん you が、この enjoyed 場を借 this りて run, 謝 and 辞を申し上げます。SA さんと hopefully ラレ you'll さん、 enjoy the ご協 next 力本 one 当 as に well, ありがと which う I ございまし believe た。 is Dragon でまた Warrior 途中お for 話し the しましたように、 NES. フーラの支援 Yeah, 5プラス Dragon は、スイ Warrior ッチと 3 Steam for 版 the が NES. 初めての 30% オフ、税込み2086 円 So で look セール forward 中 to となっ that, ています。 and でセール期 the 間は next Steam 版は1月6日まで、スイッチ版は1月10 commentator 日まで and となってますので、興味 I'll を湧 be いた off. 方はこの機会にぜ Take ひ care ご and 購入 enjoy く the だ rest さ of い。 this で marathon. 解説の自分からはあと I 一 know つ I だけ will. お知らせがあります。昨年から不思議のダンジョン RT フェスという不思議のダンジョンローグライクゲーム限定の RT イベントを主催しております。次回が来年2月半ばに第3回を開催する予定でして、現在奏者とボランティアの方を募集しています。イベントはこの RT In Japan の Twitch チャンネルをお借りして配信されますので、ご興味のある方はそちらもご覧いただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。その不思議 RTS もこの RT In Japan を見ていて、不思議のダンジョンだけのイベントあったらいいなと思って開催したんですけども、おかげさまですごい本当、反響いただいて、どんどん規模拡大できているので、もう本当に来年のイベントも60時間ぐらいの、最大60時間のオールナイトイベントになるので、ぜひそちらもお楽しみいただければと思います。ちょっと長くなってしまったんですけど、それでは次の作品のドラゴンクエスト3の皆さんにおつなぎしたいと思います。RT In Japan Winter 2021はまだまだ続きます。今後の奏者の皆さんにも旅の紙クロンの追い風が吹いて素晴らしい走りが続くことを願いつつ、締めの言葉とさせてもらいたいと思います。ここまでご覧いただきありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございありがとうございました。